Suam cenam presumita laudum alum.
Ante diem festum pasce, sciens Jesus, quia venitur eius, ut transeat ex opundo ad patrem, cum dilexis et suos, quia ad in mundo infinem dilexit eius. Et cena facta cum diabolus, iam nisi set in cor ut traderet eum Simonis Iscariote, sciens quia omnia dedite pater magus et quia ad Deo exhibit et ad Deum vadi, surgit ad pacena et ponit vestit pelta sua, et fum accepisset in Deum precinsisse. Deinde mihita quam impelti, in et cepit lavare pedes discipul hortum, et extergere vinteo quo erat precintus. Veniter quo ad Simonem Petrum, et dicit ei Petrus, Domine, respondit Jesus et dixit ei, Cordego facio tur necis mortu, sciens autem posea. Dicit ei Petrus, non lavabis mihi pedes in petem. Respondit ei Jesus, si non lavro te, non epigis partem meum. Dicit ei Simon Petrus, Domine, non tantum pedes meus, sed et manus et hacus. Dicit ei Jesus, qui lotus est non indicet nisi ut pedes facet, sed est mundus mortum. Et vos mundi estis, sed non omnes. Scebat in inquis nomes et vita deret eum. Propteria dixi, non estis mundi omnes. Os quam ergo lavit pedes eorum et accepit pesci pelta sua, et recubuisset iterum dixit eis, scitis qui feceri mobis. Vos vocatis me quod magister et domine, et benedicitis sum etemi. Si ergo ego lavi pedes vestros domicus et magister, et vos debetis alter alterius lavare pedes. Exemplum enim de enim dei vobis, ut quem apurum ego feci vobis, ite vos facit
Signum et justum est, secum et saludare. Nos tibi semper ubique gratias ha. Domine sancte patre omnipotens aeterne Deus, qui salutem humani generis in ligno crucis constituis, curunde mors orie, orie vat, inde vitare suce, et qui in ligno vinceva, in ligno quoque vincere tu, per Christum Dominum nostrum. Per quem maestatem tuam laudandante, adora nominatione, regum potestate. Cedicere dunque virtute, a beata serat, sogia esodatione concederat. Cum quibus et nostras voces, curat miti ubias te prega, supplici conversione dicet. Oh.
saecula saeculorum. Oremus, recepti salutaribus mori, et divina institutione formati, haveremus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, via voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione. Omnia saecula saeculorum. Ad Domini sit semper vobiscum. Et nos Thank you.
Patris et Filius et Sanctus Spiritus. Thank you.
Oremus, prefecti vitalibus alimentis, quesimus domine Deus noster, tu quo tempore nostre mortalitatis exceptimur, immortalitatis tuae lunare consequamur, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Thank you.
Christus.